Serán hermosos. Mira cómo bailan mis marionetas. Esta es tu llamada a escena. Tu vida no tenía valor antes de conocerme. Me siento inspirado. El arte vale el dolor. La belleza es dolor. Te inmortalizaré. El escenario llama. Esta es mi pasión. Cada bala es una sinfonía. Cada bala será un ballet. ¿Cómo podemos refrescarlo? Fabuloso. Sonrían, sonrían. A sus lugares, por favor. Encantador. Fantástico. Maravilloso. La composición necesita algo sublime, trascendental, divino, cariño, precioso. La simetría es tan aburrida. A veces yo mismo me sorprendo. Llorarán cuando te encuentren. Yo tocaré tu corazón. Van a vivir hasta que mueran. Este es mi llamado. ¡Todos a sus lugares, ahora! ¿Bailamos? ¡Canta para mí! ¡Ya lo ensayé! ¡No hay drama en una muerte pacífica!
baila para mí. Cuando yo lo diga. Inspirador. El espectáculo nunca termina. ¡Encantador! ¡Al centro del escenario! No podía perderme tu actuación. No hay duda de que fueron diseñados por un cavernícola. El oro es el color de mi poder. Prefiero que mi equipo haga boom. A veces, el silencio puede ser ensordecedor. Comienza la música. Los haré bailar. El rojo es un color primario. Tengo ansias de melodrama. La tormenta está en sus corazones. Yo los calmo. Apenas con mi voluntad echo mi mente a volar. Prefiero que mi obra tenga un ritmo dinámico. Fuego rápido. ¿Dónde está el drama? Me encanta actuar, pero odio a las multitudes. Siempre ejecuto con estilo. Todos usamos máscaras. La mía es de mejor calidad. El arte es tan voluble. No sé si necesito otra máscara, pero gracias. Calzado jonio, tan obvio, qué triste. La esencia de algo solo se encuentra en su ausencia. Supongo que me conformaré con este escenario de mal gusto. Este escenario no es digno de mi talento, pero podré elevarlo. Les brindaré una ópera de muerte. Y ahora se levanta el telón. Careces de imaginación. Yo tengo planes muy elaborados para ti. Matarte será una de mis obras maestras. ¡Cuánta mediocridad! Mi genio te reemplazará. Solo mis acciones te harán memorable. Duele tan rico. Solo la perfección. Solo la perfección es aceptable. El trabajo es lo que importa. El arte requiere de cierta crueldad. En todo, el final es importante. Mi público me espera. Debo esperar a que la composición sea perfecta. Son marionetas. Tiro de sus cuerdas y ellos
bailan. Algún día mi genialidad será comprendida. El arte debe existir más allá de la razón. Me llaman loco. ¿Qué artista no está loco? No sufriré esta fealdad. No es suficiente ser bueno. Debo ser perfecto. Cada elemento debe estar en su lugar. No me comprenden. Lo bello no puede ser maligno. Esta obra necesita un toque especial. Es muy difícil trabajar en estas condiciones. Mi talento lo justifica todo. En el escenario vivo mis mejores momentos. Yo soy puro. Mi obra es pura. Mi teatro es la mente. El arte debe inspirar terror. No hay poesía que iguale mi obra. La muerte nunca debe ser rápida. Debe ser una ópera. Haré una coreografía de este encuentro. ¡Qué dulce tristeza el asesinar! El mundo es cruel. No tiene por qué ser feo. Todos usan máscaras. Yo solo elegí crear la mía. Este arte es convulsivo. No puedo resistirlo. La perfección no es suficiente. Cada máscara esconde otra máscara. Esto es lo único para mí. Yo nunca daño a nadie. El arte es lo que mata. Seguiré hasta que me detengan. Soy el cantante sin voz, el bailarín sin piernas. Solo a la audiencia muestro mi rostro verdadero. Cada bala es un trozo de mi alma. Cada disparo es parte de mí. Juro que cada actuación será la última, pero siempre miento. Soy el esclavo de esta pasión. Mi trabajo hace preguntas, nunca tiene respuestas. ¿Cuál es la mentira? ¿La máscara o mi rostro? Un ícono no tiene por qué dar explicaciones. Me pregunto qué piensan cuando me ven. Sí, el arma es irónica. Me gusta una composición violenta. Esto sería más fácil si hubiera sangre de otros colores. ¡Que comience el espectáculo! El éxtasis de la noche de estreno. Lágrimas y risas, les traigo ambas. Si siguen interrumpiéndome, ¿cómo esperan que termine mi obra maestra? Me pagaron para dar un espectáculo de muerte. Mis clientes esperan lo mejor. Bailarán, cantarán, morirán. Vestuario, un poco de maquillaje, un toque de sangre.
Es muy simple. Cuando disparo, ellos bailan. Mis críticos suelen vivir poco. Si ensucian mi vestuario, me molestaré mucho. Sirvo a una clientela exigente. La muerte es definitiva, pero asesinar no tiene por qué ser feo. Les brindo catarsis a mis clientes y a mis víctimas. Yo orquesto la muerte. Me pongo nervioso antes de cada función, pero necesito sentirlo. El momento anterior al disparo es doloroso. Solo me siento vivo cuando el arma dispara. El éxtasis de matar. La tentación de un arma cargada. No puedo vivir sin la euforia de la actuación. La felicidad es un arma tibia. Quiero sentirlo todo. El arma me lo concede. Envidio el silencio. Es un lujo que no tengo. Broto en la masacre como una flor al amanecer. Yo surgí de la suciedad y el fango. Yo soy la flor de loto. Yo soy belleza. Ese exquisito momento previo a que suba el telón. Eso es lo que quiero ver. El arte surgirá de tu temor. La vida no tiene sentido, pero tu muerte lo tendrá. Yo vivo por los aplausos, tú morirás por ellos. Sabía que algún día encontrarías tu marca. Despertaste algo en lo más profundo de mi ser. Mira al público y sangra por él. El rostro de tu asesino es idéntico al mío. Con mi técnica, el asesinato se convierte en arte. Me inspiras. Aprenderás lo que es la belleza. Trascenderás a través de mi obra. Sonríe, todos están mirando. Respira esta atmósfera. La dicha solo llega en el instante previo al disparo. Aquí hay arte, esperando. Yo inspiro la acción. 1, 2, 3, 4, 2, 2, 3, 4. Esta pasión me obliga. ¡No! ¡Ja! ¡Ja! Espera mi señal. Solo estás aquí para anunciar mi entrada. ¿Qué arreglo más malo? ¿Gritas y tiras machetes? ¡Qué vulgar! Sin duda, nunca actuaste en Jonia. Tu obra es muy, pero muy obvia. El encantador relato de los amantes desafortunados. Cuando hablas, no escucho a un dios. Escucho a una idiota balbuceando. Esta es la cuestión. No necesito a tu dios. Necesito más tiempo para mi creación. Puedes tomar mi alma, pero ya cállate. El exceso de oro es una realidad, cariño. Pensaba que los diamantes eran los mejores amigos de una mujer. Solo comprendes la armonía. Se requiere discordia para hacer contraste. Mi querido coterráneo, me recuerdas al escaso avance de nuestra cultura. Soy vanguardista. Te quedaste en el pasado. La invasión noxiana debería ser una llamada de alerta. Necesitamos producciones más elaboradas.
Hago lo que otros no harán. Eso es innovación. Tantas armas carentes de sentido o habilidad. Tu acto final será un dueto. Tu historia es de venganza, con armas y fantasmas. ¡Qué curioso! Me pidieron hacer un sinfín de obras aburridas en tu nación. La gente confunde gritar con proyectar. Para los noxianos, asesinar es un deporte. En realidad es un arte. Tu nación es tan corriente. Tu guerra fue una producción impresionante, pero careció de alma. Supongo que personificas el minimalismo primitivo, pero careces de mi técnica. Recuerdo a tu padre. Pensó que podría censurarme. Llevo mucho tiempo planeando tu última actuación. Los ayudaste a encerrarme. Intentaste detener mi obra. Mi arte no puede ser contenido. Tu padre era un hombre misericordioso. Solo será recordado por su fracaso. La muerte de tu padre pospuso mi obra. Ahora tú lo reemplazarás. ¿Rómpete una pierna? ¡Ay, rómpete una pierna! ¡Qué encantador! Me mató de risa. A tu música le falta la crueldad característica de una obra maestra. Deberías conocer el poder del silencio. Deberías conocer el poder del silencio. El escenario es mío. Por algo la llaman música de fondo. Tu obra será olvidada. Yo me adelanto a mi época. Tus palabras son poco elegantes. Sin duda tu guión lo escribió un idiota. Tienes demasiados diálogos. ¿Por qué alguien escucharía a una criatura tan horrible? Ese sombrero es ridículo. ¿Quién te dejó usar algo tan espantoso? Antes de que preguntes, sí. Todo ese atuendo te hace ver gordo. Muy gordo. Querías matarme hace tiempo, ¿no? Aprenderás que el arte no se puede matar. ¿Crees que puedes detener la función? Un suplente no puede eclipsarme. Recuerdo a tu maestro. Alguien digno de ser recordado. No debiste matar a tu maestro. Lo quería llamar para esta obra. Perteneces a las sombras. Ninguna audiencia podría amarte. Ofrezco un servicio exclusivo. Descubrirás que asesino a la competencia. Prepárate para el final. Comienza tu escena final.